Сьогоднішній ефір хочу розпочати розмовою із білоруською журналісткою-міжнародницею Марією Садовською-Комлач. Пані Марія, бачу, вона вже на скайп-зв'язку із Варшави. Так, отже, добрий день, пані Марія. Привітання з Волині. Чуєте нас добре? Можемо спілкуватися, так? Ну, здається, так. Сподіваюся, що не буде проблеми, коли я буду по-білоруську, бо можу так само перейти на русську мову, коли хочеться. Ні, дуже дякуємо. Хочеться почути справжню живу білоруську мову, і дуже приємно її чути в нашому ефірі. Тож, будь ласка, я думаю, всі наші глядачі і я особисто розуміємо білоруську. На жаль, поки що не говоримо. Отже, пані Марія, там хочу розпочати нашу розмову з тих кадрів, які, мабуть, протягом останніх тижнів облетіли всі, мабуть, світові засоби масової інформації із величезних черг, які ми бачимо в різних містах Білорусі. Це пов'язано із виборами президента. Розкажіть, будь ласка, чому такі черги? Все-таки ще карантин в багатьох країнах світу не скасований, так? Але в білоруси, бачимо, виходять черги, я так розумію, під вписуватися за того чи іншого кандидата. Чому ось така активність? Ну, ми не пригадуємо таких черг в Україні, мабуть, ще з радянських часів, коли люди стояли там за ковбасою чи за якимось туалетним папером. Таких величезних черг ми не бачили. Ви маєте рацію, справді, зараз вельми незвичайна ситуація, тому що всюди йде пандемія коронавіруса, і тому це повпливало так само на те, що такі черги виглядають вельми нечаканими, так, раптом, коли всюди кажуть «заставайтеся вдома», люди виходять, стоять і чекають, щоб підписатися за кандидатом. Я думаю, що тут є кілька факторів, які на це повпливали. Перше, усе-таки в Білорусі офіційно на національному рівні не були введені ніякі обмежувальні міри. Так, особні городи, особні в області ввели ніякі рекомендації, але людям ніколи не заборонялося виходити на вулицю і робити те, що вони роблять щоденно. По-друге, усе-таки є відказність кандидатів, які не ходять по домах. Бо раніше вельми шмат підписів збиралося, щоб люди усе-таки не показували себе. Кандидати робили обходи по домах, да і зараз роблять так, і пропонували підписатися за їх, і це виглядало більш приватно. Ну і по-третє, у цій кампанії є певні кандидати, яких не чекали. Це Цепкало, це Бабарика, це ще блогер Сихановський, які мають свій електорат людей, які останні 15-20 років, махчима, не вельми, не то, що цікавилися політикою, але не бачили того кандидата, за якого можуть вийти підписатися. А зараз усі три фактори зійшлися, і люди справді вирішили, що раз підписи збираються на вулиці, то ми прийдемо підписатися. З іншого боку, у минулої кампанії так само були доволі довгі черги, але, можливо, було менше соціальних сіток і менше мобільних відео того, як люди їх підписуються. І, пані Марія, то все-таки це шості в історії Білорусі вибори президента. Ну, будемо сподіватися, що це не будуть вибори Лукашенка, так як дуже часто чуємо, жартують все-таки і в Україні, мабуть, в Білорусі теж. І попри карантин, попри коронавірус, то все-таки вони заплановані на 9 серпня так, цього року, і ніяких змін не буде. Знаємо, ось в Польщі перенесли ж вибори, так? А у Польщі справді принесли вибори, але не вельми надовго, вони відбудуться 28 червня, то бок уже праз два тижні. Але у Білорусі, і знову-таки повторюся, у Білорусі не вводився карантин. У Білорусі пройшов парад 9 травня державний. Так, на його не запросили ветеранів, каб їх ніяк поберегти, але з іншого боку, після того, як це масове мероприємство відбулося, відбулося таке враження, що люди вирішили, ну добре, усе одно влада масове мероприємство не забороняє, то чому ми тоді повинні ховатися по домах, не виходити на вулицю, і частка людей все-таки вирішила протягувати життя, як раніше. З такою же логікою, я думаю, виступає президент і зараз. Він і раніше казав, що не лічить карантинні міри якби потрібними для країни, тим більше навошта йому переносить вибори. Зрештою, переносить було нема з чого, тому що дата вибору була невідома вельми довгий час. Тому я не вже призначена, скажімо так, на достатково пізній термін. Я не могли б відбитися і раніше, згодно з законодавством. Але на даний момент усі ці кандидати мають зібрати 100 тисяч підписів. До якої дати? Та? І що буде, наприклад, якщо людина не збере, то вона не буде зареєстрована як кандидат, так?
Калі чоловік не збере 100 тисяч підписів, сапраўды ён ці яна не будуць зарегістравані як кандидати, але так само питання тут якраз не у тим, чи збере чи ні, я не скажу вам зараз докладну дату, де коли є ще час, а питання у тим, чи признають гэтыя подписи сапраўднымі. З попередніх кампаній було відомо, що, наприклад, коли на одному підписному листі є хоча б один підпис, який виборча комісія полічила несапраўдным, тоді не кваліфікується увесь гэты підписний ліст. Ну і інші якби хитрики, якими можна забракаваць достатково шмат підписних листів. Тому де-факто кандидати повинні собрати у 4, у 5 разів більше підписів для того, щоб мати певність, що навіть після відбракування їх підписи приймуть. Звісно, і знову-таки, за того, що в Білорусі не демократична система, вельми шмат залежить від того, чи буде прийнято рішення увогуле лічыць гэтыя подпісы. Так, ці будзе прынята рашэнне ўвогуле дазволіць кандыдатам, нават калі яны сабралі колькі трэба, прайсці ў наступны тур. Да таго ж ходзяць чуткі, што калі рэжыму гэта выгадна, то некаторыя кандыдаты, якія не дабралі да 100 тысяч, але патрэбныя для стварэння эфекту масоўкі, могуць прайсці ў наступны тур, таму што ўлада проста вырашыць паведаміць, нібыта яны сабралі 100 тысяч галасоў. А пані Марія, чому, наприклад, багатьох опозиційних політиків, які вже протягом багатьох років є опозиційними і критикують режим Лукашенка, не допустили навіть до збору підписів? Влада так боїться саме цих опозиційних політиків і, з іншого боку, дозволяє брати участь менш відомим, так? Правильно я зрозумів? Ну, яны, можа, менш вядомыя, але калі вы сочыце за падзеямі апошніх двух дзён да іх да Белгазпромбанку, дзе раней працаваў кандыдату-кандыдаты Бабарыка і да яго розных павязаных кампаній прыйшоў камітэт дзяржконтролю, каб выяўляць магчымыя фінансавыя парушэнні. І таксама будуць ісці праверкі адносна іншага кандыдата Цапкала, який раней узначальваў парк высокіх тэхналогій, які стварыла дзяржава для развіцця IT-сферы. Таму вялікае пытанне яшчэ, ці нават гэтых кандыдатаў у кандыдаты дапусцяць да далейшай выбарчай гонкі, ці вырашыць іх арыштаваць пад нейкай прычыне, так як яны зрабілі гэта з блогерам Ціхановскім. Чаму некаторых апазіцыйных палітыкаў, дарэчы, Ціхановскага самого, хоць ён і не апазіцыйны палітык, а блогер, яго не дапусцілі да рэгістрацыі ў прэтэндэнты, за яго падала ягоная жонка дакументы, таму што яго затрымалі падчас сустрэчы з патэнцыйнымі выбарчыкамі. Але ў дачыненні да звычайнай апазіцыі, скажам, структурнай так званай апазіцыі прадэмакратычных партый, вялікіх перашкодаў для рэгістрацыі ў прэтэндэнты не было. Найхутчэй адсеў адбудзецца менавіта на гэтым парогу ў 100 тысяч подпісаў. І вельмі цяжка было б шукаць логіку рашэння ўлады ў гэтай сітуацыі, таму што ўлада мае нейкую сваю логіку, але калі часам не паступае канкрэтнага сігналу не прапусціць гэтую асобу ў гэты момант, што стоп, часам яна дапускае, таму што, напрыклад, вяліся перамовы да апошняга часу пра паніжэнне візаў для беларусаў у еўразвяз. І нарэшце гэтыя візы панізілі кошт да 35 еўра. У краіне ўжо даўно без віз, беларусы толькі гэта атрымалі. Магчыма, гэтыя ініцыятыўныя групы рэгістравалі, каб еўразвяз у апошні момант не адмовіўся ад ратыфікацыі гэтага візавага пагаднення. Ну і, пані Марія, розповіть все-таки про феномен цього блогера Тихановського, та звідки він взявся, та чим він такий відомий і особливий, чому за нього виходять підписуватися десятки чи навіть сотні тисяч людей? За його дружину, так? Так, за його дружину, сапраўды за його жонку, яка у апошній момент зробила, кажуть, що нечаканий крок, тому що нібито яна не узгодніла з мужем то, що буде подаватися від його ім'я. Вельми шмат, сапраўды, людей виходять і активно удільнішують у
пікетах за жонку блогера Ціхановського. І чому вони так роблять? Тут питання, тому що це невідомая, не широко відома особа у Білорусі. Ще пару год тому ніхто про його увагу не ведав. Йон став відомий дякуючи Ютьюбу, дякуючи тому, що йон завів гэты канал «Країна для життя», так званая. Так, звичайно, кажуть улади, що Білорусь – це найліпша країна для життя, а йон якби почав ось гэты регіоналу, людей, які живуть у глубинці, розпитувати, як насамрэч їм живеться у Білорусі. І за 10 год собрав, саправды, таку масову аудиторію людей, які відчули, що ніхто про їх раніше не клопотився, тому що звичайна опозиція так само вельми рідко вспоминала про проблеми регіонів. Я на увесь час будує свої кампанії на конт демократії, правов чоловіка, але робить гэта на достатково високому узровні. І частка людей вийшла підписуватися за його з гэтай причини, а інша частка, я думаю, вийшла підтримати ягоную жонку, тому що її учинок отримав велізний водгук серед жінчин, серед людей, які зрозуміли, що гэта жінчина вирішила змагатися за свого мужа до кінця. Але наскільки я зрозумів, все-таки вона закликає людей бойкотувати ці вибори, та, а не голосувати за неї. Ніхто, я не ведаю, чи хтось з кандидатів, які удзельнічують у гэтай кампаніі, щиро верить, що режим дозволить їм виграти або пройти у другий тур. Сценар репресій, який найхутчей буде реалізуватися, усім доволі відомий і предказальний. Не предказальний тільки, наскільки вони будуть жорсткі. Чи усіх одразу кинуть в турму, чи ні. Чи комусь дозволять виїхати за межу, чи ні. Чи дозволять дійти до голосування, чи ні. Тому, звісно, що б не казали кандидати, наприклад, Бабарика, про те, що вибори неким чином повинні відбитися. Навіть йон увесь час каже, що добре, коли вибори сфальсифікують, то коли 3,5 мільйона людей вийде на вулиці, мовляв, режим не справиться з ними так само, як з, ну, з там некількими тисячами. Так? Тому те, що деякі кандидати, такі як Ціхановський, сказали, що вони удільничують у виборах збільшого для мобілізації протестної, а інші роблять вигляд, що вони справді будуть удільничати у виборах на рівні, це не так важно. Важно хоча й те, чи удасться їм якби перемогти страх, який у людей зараз будуть визивати дії уладу. Тому що дагэтуль гэты страх у выніку паралізаваў большасць з тых з беларускага грамадства, хто хацелі б выказацца супраць рэжыму. Як толькі пачыналі сажаць у турму, пазбаўляць кантракту, выкідваць з працы, і гэта адбывалася на ўсіх узроўнях, большасць беларускага грамадства казала, ну што ж, зноў не атрымалася, пасядзім яшчэ 5 год, пачакаем, што адбудзецца. І вось хутчэй на гэта трэба звяртаць увагу, а не на тое, што нейкі кандыдат кажа, што выбары прызнае ці не. Ну і ми всі чули про заяви самого Лукашенка та про те, про всяких вітрогонів, та які намагаються та, там якісь вітри розігнати в Білорусі. Та чуємо, чули також про те, що не буде переворотів, не буде майданів. Чому він ось таким чином звертається до людей? Він хоче залякати їх, та чи можливо він побоїться, що дійсно є такі можливості? Ну, я думаю, що навіть серед прадемократичних людей існують теорії про те, хто у гэтых виборах кандидат від Москви. І он, якби, такі кандидати були у кожну виборчу кампанію, які, калі не наупрост фінансувалися Кремлем, то, як мінімум, некі російські бізнесмени укидувалися у їх кампанію, тому що це доволі дорого у Білорусі заробити такі гроші тяжко. Що цікаво, раніше просто Лукашенко, ці його не урад, ніколи не казали про гэта російський вплив. Яны все давали тільки на Захад. Зараз яны говорять з такою мовою, що нібито гэтыя вітри йдуть з усіх боків. Але ви тут вельмі важную реч саправду спомнили про те, що і знов пішов наратив, що не буде другого Майдану, альбо недавно, що може бути другий Андижан. Так? А гэта вже нашмат більш тяжка ситуація, коли були розстріляні тисячі чоловік у Центральній Азії. Лукашенко нагадує жыхарам про соціальний контракт. Його на соціальний контракт простий. Пакуль я президент, у вас не буде війни, у вас не буде ніхто забирати кавалок територію, у вас не буде ніяких етнічних конфліктів,
ці ніяких там, ну, невідомих чоловічків, які прийдуть до вас у гості. І коли Лукашенко перелічує усі гети, якби, події у билих країнах СССР, він між волі, звісно ж, людям каже, поглядіть, що там відбувається. У додаток, на жаль, у Білорусі нема вольного доступу до українських незалежних медіа, але повсюдно вещають російські канали, які уваходять у безплатний набор каналів, соціальний набор каналів, які люди отримують вдома. Тому, коли Лукашенко каже Майдан, він, звісно ж, має на увазі не справжній Євромайдан чи попередник, а тое, як його показали російські медіа, і як у гэта вераць шматлікія беларусы, то бок штосьці, што вельмі дрэнна для краіны. Ну і цього річ піднялася, так би мова, тема інтеграції Росії і Білорусі. Особливо це було відчутно з російського боку. Потім бачили, як ніби Лукашенко все-таки відбивається. Та від того в Україні дійсно дуже переживають за те, чи дійсно нема шансу, що Росія або захопить Білорусь, або не буде аншлюз. На вашу думку, поки буде Лукашенко, цьому не трапиться, та чи все-таки це можливо? І цікаво також стосовно запитати вас стосовно того, як взагалі білоруси ставляться до цієї можливості бути чи областями, чи цілою республікою приєднаною до Росії? Ну, почну з відказу на ваше останнє питання. По всіх відомих соціологічних дослідженнях, як тільки білоруси запитуються навіть про вхід у територіальний склад Росії, ось ці цілком, ці по кавалишках, то не більш за 10-12% населення кажуть, що, ну, я не лічу, що це не дренно. Звичайно, такий радикальний підход усе-таки не отримує підтримку в громадстві, у тим ліку тому, що, не глядячи на русифікацію, на подавлення білоруської національної мови і культури, Лукашенко змог вибудувати за гэтыя 26 год певне розуміння вартості і каштовності білоруської незалежності. Ён гэта робив у своїх приватних метах, бо пакуль Білорусь незалежная, ён може сам ёй керувати як хоче, а не давати справаздачу у Москву. Але тим не менш гэта ўжо адбылося. Ці ягоне знаходження ва ўладзе з'яўляецца гарантам суверэнітэту Беларусі. Гэта той наратыў, які вельмі моцна прапіхваюць пра лукашэнкаўскія структуры і нават некаторыя так званыя незалежныя аналітыкі. Але гэта вельмі падобнае дагаданне на кафейнай гушчы, бо мы не ведаем, якія планы ў расійскіх уладаў заўтра, паслязаўтра ці праз 5 год. Мы не ведаем, ці Расіі не спатрэбіцца чарговае адцягванне ўвагі ад унутраных эканамічных праблемаў і суадносна, напрыклад, узрост напружання ў стасунках з Беларуссю. Тому, здається, після гэтай уже чверть стагоддзя Лукашенко особисто перестає бути гарантом, коли він калісьці був, суверенітету Білорусі, тому що він уже віддав Росії доволі шмат білоруських ресурсів, підписав доволі шмат пагадненняў, і може оказатися так, що Росія сапраўды просто почне патрабаваць виконання гэтых пагадненняў. Наприклад, агульная валюта павінна была быць уведзеная ў студзені 2005 года. Беларусі, Росії. Зараз 2020, нічого нема. Тому, мені здається, тут хутчэй важна, і тому менавіта Лукашенко пачаў так само не тільки Захад абвінавачваць, правда? Бо ён розуміє, що насельніцтва не вельмі ухваліць такі ўваходу тэрыторыі ў Росію, тому ён спрабуе зараз усё-таки пачынаць больш граць на сваім нейтралітеце, на тым, што Беларусь гэта буферная дзяржава паміж Расіяй і Захадам, што яна якбы забяспечвае гэтую якбы спакой на заходняй граніцы Расіі. Але насамрэч гэта будзе вырашацца не Лукашэнкам, ці Беларусь уводзе ў склад Расіі, гэта ўсё-такі будзе вырашацца ў Крамлі, наколькі ім выгодна ўзяць Беларусь у сваю тэрыторыю. Тобто, пані Марія, ви не виключаєте, що, наприклад, в Кремлі теж можуть не бути зацікавлені в тому, щоб якісь в Білорусі відбувся та чи майдан, чи якісь заворушення, і це ніби що може саме призвести для введення російських військ, так як було на Донбасі чи в Криму? Ну, ведаеце, канешне, нельга выключыць, што такая падрыхтоўчая праца ідзе, толькі яна не можа ісці так лёгка, як у грамадствах, якія не да такой ступені русіфікаваныя, праўда? Беларусь, на вялікі жаль, гэта грамадства, якое 90%, калі не болей, штодзённа ўжывае рускую мову, якая абсалютна не забараняе нічога расійскага, таму
такий ж претекст. Я не сапраўды стараюся, ніякі казацькі клубы там выступаюць, кажуць, што прыцісняюць усю расійскую альноля, гэта смеху варта. Таму апошнім часам наратыў сапраўды быў такі, што Лукашэнка, напрыклад, калі адбылася пандэмія, так, і Лукашэнка не ўвёў карантын, то ў некаторых пракраўмлёўскіх тэлеграм-каналах пачалася такая гісторыя, што Лукашэнка не хоча абараніць беларускую нацыю, шаноўны Пуцін, прыдзі і абарані беларусаў ад Лукашэнкі. Вось гэта сапраўды магчыма тое, што розныя расійскія паліттэхнолагі будуць на Беларусі эксперыментаваць зрабіць. Але ці гэтага дастаткова, каб зараз у гэты момант увесці расійскія войскі, я думаю, не. Калі гэтая праца будзе ісці яшчэ некалькі год і пры гэтым будзе нарастаць раздражненне беларусаў ад Лукашэнкі і створыцца такая міжнародная сітуацыя, пры якой усе астатнія краіны суседзі закрыюць вочы на гэта, ну то не трэба чакаць нейкіх валненняў, дастаткова правесці наступныя сумесныя вучэнні, пры якіх у Расіі ўводзяць 20-40 тысяч сваіх войск і проста пакінуць іх на тэрыторыі Беларусі. Зрозуміло. Стосовно ще хотів запитати вас ситуації в економіці. Та у зв'язку з коронавірусом ви згадували про те, що в Білорусі не був запроваджений карантин, тобто всі підприємства, всі організації, все працювало. Тобто коронавірус практично ніяк не позначився на економіці, чи все-таки спад відчувається такий, як і в інших країнах? Ну, скажем так, тое, што не было агульнанацыянальнага карантыну, гэта праўда. Тым не менш, улада вырашыла паступіць дэцэнтралізавана і сказаць, каб кіраўнікі розных абласцей ці гарадоў самі вырашалі, што рабіць. Таму некаторыя прадпрыемствы шматлікія атрымалі, скажем так, параду прыпыніць ці каго можна даслаць дадому, але, канешне ж, некаторыя працягвалі працаваць. Зрэшты, гэта не толькі беларускі падыход. Напрыклад, у Польшчы працягвалі працаваць шахты ў Сілезіі, у выніку чаго зараз Польшча паказвае рэкордныя паказчыкі па вірусе, таму што там аказалася, што масава заразіліся гарнікі. Ну, але з іншага боку, логіка беларускіх уладаў сапраўды была такая. Я глядзела нават адмысловае ток-шоу па беларускім дзяржаўным тэлебачанні, што калі, напрыклад, МАЗ, гэта вядучае беларускае прадпрыемства, якое вытворвае розныя там рухавікі, якбы цяжкую аўтатэхніку і так далей, перапыніць хаця бы на 2 месяцы сваю працу, то ягоныя кантракты пераймуць кітайцы ці іншыя канкурэнты, і пасля надрабляць трэба будзе гадамі, ці можа ўвогуле не надробяцца гэта. Ці беларуская эканоміка моцна адчула на сабе ўплыў ковіду? Ну, канешне, яна ўсё роўна адчуе гэты ўплыў, таму што беларуская эканоміка інтэграваная ў эканоміку Расіі і інтэграваная таксама ў абмен таварамі з еўразвязам, які на другім месцы, як экспорт ў Беларусі, так, як бы доцэлове, да, мета-экспорту. І таму беларуская эканоміка у пэўны момант прасядзе, і думаю, што адна з прычын, чаму выбары, ну, так хутка ўсё-ткі адбываюцца, гэта каб гэты эфект быў адчувальны пасля прэзідэнцкіх выбараў, а не перад імі. Пані Марія, а стосовно от статистики, стосовно якраз захворювання на COVID-19, чи можна довіряти тим цифрам, які дає Державне відомство статистики Білорусі? Та знаємо, зараз у вас вже більше 50 тисяч, та як в Україні десь близько 30 тисяч. Сьогодні стало відомо, що навіть наша перша леді захворіла на коронавірус. Ваш президент хотів, зараз захворіла його дружина. Мрії збуваються, так. Тут я б сказала так, што не заўсёды найлепшыя практыкі падаюць лідары дзяржавы, праўда. Так, у Беларусі даволі высокая колькасць цяпер людзей, якія захварэлі, і пры гэтым хутчэй трэба глядзець на статыстыку смерцяў, так, таму што калі хтосьці падважвае і, ну, можа сумняецца ў сапраўднасці нейкай статыстыкі, гэта хутчэй такая вельмі маленькая статыстыка смерцяў, такая вельмі высокая статыстыка тых, хто поўнасцю акрыяў ад каранавіруса. Ці давяраць гэтай статыстыцы? Цяжка сказаць, таму што ва ўсіх краінах, якія падаюць такую статыстыку, вельмі вялікая адказнасць ляжыць на ўрачах, якія вырашаюць, якую прычыну смерці даць. І гэта можа быць
уплыў дзяржавы, што ў Беларусі раптам такая маленькая смяротнасць ад каранавірусу афіцыйна. А магчыма, гэта проста практыка ўрачоў прызнаваць як бы прычынай смерці каранавірус толькі ў вельмі пэўных акрэсленых выпадках, так? А ў астатніх выпадках казаць, што гэта была ад іншай хваробы, якая ускладнілася каранавірусам. Але я не думаю, што масава сапраўды хаваюць факты захворванняў, таму што Беларусь дастаткова невялікая краіна, у Беларусі дастаткова шмат робіцца тэстаў, што таксама важна, так? Што таксама ўплывае на вынікі, як бы і Беларусь хутчэй прыглядаецца да досведу Швецыі і любіць сябе прамаваць, што вось у нас такі шведскі падыход, у нас адказныя грамадзяне, і што хоць у нас зараз будзе больш выпадкаў, зато і ўвосень, магчыма, мы не так будзем пакутваць на другую хвалю. Ну і повертаючись до теми все-таки президентських виборів, та знаємо, що в Білорусі заборонили на інтернет-ресурсах проводити соціологічні опитування та чи просто опитування стосовно того чи іншого рівня підтримки кандидатів в президенти. Знаємо, ну для України це звичайна практика. На будь-якому навіть місцевому сайті можна проголосувати чи за президента, та чи за якогось мера міста, чи сільського голову навіть. А яка ситуація в Білорусі з цим? І цікаво, все-таки, я так розумію, що там немає вільних соціологічних служб, які б могли надати правдиву інформацію стосовно підтримки Лукашенка і його рівня підтримки. І цікаво, чи відомо вам, хто все-таки залишається прихильниками саме ось режиму Лукашенка в Білорусі? Хто залишається під цим? Ну, напевно, сам Лукашенко, його не сім'я, як мінімум будуть заставатися і всі люди, які чує бізнес, хто гандлює зброєю, магчимо, зведення Лукашенка і так далі. Ну, але будемо більш серйозними. Те, що відбулося з інтернет-питаннями, це адлюстрування агульної ситуації з соціологією Білорусі. Я б не казала, що увогалі нема незалежних компаній, такі є, наприклад, лабораторія Новак, ці Сатіо, але у Беларусі вельмі моцна регулюється питання екзит-полов, їх уже давно нельга робити без адмисловой ліцензії. Ну і сапраўды було неурегулюване питання гэтага бутанак праз інтернет, якое зараз вирішили трактувати, быццам гэта соціологічная все-таки паслуга, а соціологічні паслуги у Беларусі уже вельмі давно треба ліцензувати. Причим, ну, ліцензію можна отримати, калі дать загадя, але чомусь гэтую ліцензію найчастей, нават з медіа хтось отримав, але здається, гэта державна Могилёвская газета ці щось таке. А вось. Ну, гэтая заборона, яна выглядае больш на штосьці для галачкі, таму што некаторыя, напрыклад, партал Тутбай пачалі проста, напрыклад, мянушкі гэтых кандыдатаў падстаўляць замест іх прозвішчаў. Што вы там больш любіце, тапак? Ну, таму што Ціхановскі кажа, што трэба пэўную там таракана тапкам прыдавіць, так? Ці там дранік, таму што Бабарыка даваў рэцэпт дранікаў дырыноў па-ўкраінску, ці там высокія тэхналогіі, гэта ясна, што цапкала. Таму, канешне ж, калі парталы і медыя сапраўды захочуць, яны знойдуць спосаб, каб людзі выказаліся, які кандыдат ім больш падабаецца. Ну, але выглядала на тое, што сапраўды хтосьці даў раздрукоўку, можа, з найвялікшага партала Тутбая Лукашэнца, ён паглядзеў і сказаў, каб мае вочы больш гэтага не бачылі. Ну, вось і як бы выканалі. Вялікага ўплыву гэта не будзе мець на ход выбараў, наадварот, можа быць такі эфект Барбары Стрэйзэнд, бо ўсе будуць думаць, што ён забараніў таму, што яго сапраўды вельмі нізкі рэйтынг, ніжэй, чым ён ёсць насамрэч. Ну, але якихось приблизних даних то немає та на даний момент. Ну, принаймні, яка підтримка Лукашенка чи інших кандидатів тої самої Тихановської або тих, яких ви згадували, Бабарики і інших. Гэта трэба будзе глядзець. Я думаю, што такія апытанні робяцца, толькі іх вынікі зараз не публікуюцца, таму што гэтыя кампаніі сацыялагічныя не хочуць, каб іх закрылі, так, каб іх пазбавілі ліцэнзіі. Калі глядзець на папярэднія апытанні, ну, пасля выбараў ці перад выбарамі, у Лукашэнкі ўсё яшчэ даволі высокая падтрымка ў грамадстве, але, канешне, не такая высокая, як яна малюецца ў выніках выбараў. А ў ягоных апанентаў, ну, залежыць ад году. Калі апанентамі былі вядомыя фігуры, такія як былы рэктар дзяржуніверсітэта Казулін, напрыклад, ці былы віцэ-міністр замежных справаў Саннікаў, тады звычайна апаненты ў апытаннях, ну, атрымлівалі крыху болей працэнтаў. Калі гэта былі менш вядомыя людзі, ну, крыху меней. Я думаю, што
Конечно ж, при питаннях, хоча ми і кажемо, що є незалежна соціологія, треба пам'ятати, що люди все-таки не завжди будуть казати те, що вони думають, тому що вони не відають, чи їх відказ буде справді анонімним, чи це хтось після здасть їх начальство. Треба буде чекати тих самих каля 30-35% білорусів, які скажуть справді, що вони були супроти Лукашенки. Альбо гэта схаваецца ў не хачу сказаць, не магу адказаць і так далей. А насамрэч ніхто не ведае, залежыць ад сукупнасці эканамічных, геапалітычных сітуацый. Шмат хто можа не любіць Лукашэнку, але баяцца сапраўды, што Расія, калі Лукашэнка не выйграе, вырашыць эскалаваць сітуацыю і зрабіць штосьці падобнае да іншых краін усходняга партнёрства. Іншыя, магчыма, раней падтрымлівалі Лукашэнку, але зараз захочуць сімвалічна падтрымаць яго альтэрнатыву. І якщо ще говорити от про заяви Лукашенка, та пам'ятаємо нещодавно теж ця ситуація із ракетами, із полігонами, що нібито Росія не дала можливості випробовувати білоруську ракету. Чи ось ці заяви Лукашенка, що не варто ставати на коліна перед росіянами, пригинатися перед ними, чи це дійсно, от, на вашу думку, гра на публіку, чи це ось такий геополітичний рух там? І після цих заяв, чи дійсно щось змінюється саме в культурній сфері, чи дійсно зменшується ця русифікація, яка, як ви згадували, що 90% білорусів є русифікованими. В цьому культурному плані є якісь здвиги після ось таких розворотів Лукашенка від Росії? Ну, по-перше, я казала, 90% – це люди, які користуються рускою мовою щоденно. Шмат з їх, коли б були створені інші умови, розмовляли б щоденно по-білоруську. Так? Тому будемо лічити, що більше за половину білорусів, я думаю, спокійно перейшло б на дві мови, як тільки б їм дали таку можливість. Але, на жаль, вся державна система створена так, що каб отримати право нешта прочитати чи заповнити на білоруській мові, чи отримати навіть форму, чи бланк, чи штамп у пашпорт, треба часом написати адмисловую заяву. А з культурою відбувається так, як гэта відбувається хвалями. То бок, калі Лукашенку вигадна, якби каб крышачку адпусціць, гэта так даць выпусціць пар, каб таксама ў людзей будавалася ўсё-ткі штосьці такое, што яны незалежная нацыя, а не поўнасцю нейкая расійская вобласць, ён дае магчымасць культурным ініцыятывам крышачку развіцца, але не падтрымлівае гэта вельмі моцна на дзяржаўным узроўні, і гэта заўсёды бачна, таму што нават калі дэпутат у парламенце неяк, ну, так званым парламенце прызначаным, задаў пытанне, ці не трэба нам уводзіць больш беларускай мовы, ёй быў дадзены адлуп фактычна, што хопіць. Ужо хопіць і так гэтай беларускай мовы, больш развіваць не будзем, кшталту няма такога прыярытэту. Што тычыцца заявы Лукашэнкі на конт Расіі? Яны геапалітычныя, абсалютна. Ясна, што Лукашэнка не хацеў бы быць асабіста васалам Расіі і хацеў бы, каб яго ўспрымалі больш сур'ёзна, чым часам яго ўспрымаюць. Але калі яму трэба, і калі ў яго няма выбару, калі яму трэба падтрымка Расіі па вельмі шмат якіх накірунках, ён заключае здзелкі, напрыклад, на ваенныя самалёты расійскія. Усё ж такі расійскія адмыслоўцы сканчваюць будову атамнай АЭС на тэрыторыі Беларусі. Таму насамрэч гэта хутчэй сапраўды такая спроба зрабіць выгляд, што ён нейкім чынам пакрыўджаны на Расію. І нават калі ён так робіць, ён заўсёды падкрэслівае, што гэта крыўда блізкага чалавека, што кшталту вось мы з вамі ў адной сям'і, і мы да вас як да братоў, а вы да нас нібыта да грамадзян другога сорту. Гэтая рыторыка не змяняецца, і чакаць нечага звышасаблівага ад яе я б не раіла. Дарэчы, апошняя рэч пра культурныя і не толькі праекты, на вялікі жаль з-за таго, што вось учора ўвайшлі ў фірмы кандыдата Бабарыкі, чый сын займаўся развіццём краўдфандынгавай платформы «Мола-мола» у Беларусі. Зараз краўдфандынгавую платформу «Мола-мола», якая збірала шмат грошаў і на культурныя ініцыятывы, і на дапамогу медыкам, і на дапамогу сем'ям, якія з-за кавіду ці па іншых прычынах пацярпелі, яна зараз засталася адрэзаная ад плацёжнай сістэмы Белгазпрамбанку, былога банку кандыдату. Таму, калі трэба, ўсё, чаму дазваляюць існаваць, вельмі хутка ў Беларусі можна, на жаль, зачыніць.
Міло, а цікаво, от ви перебуваєте в Польщі на заході. Цікаво, як сприймають на даний момент Білорусь, і зокрема Лукашенко, і його режим на заході, зокрема в Європі. І чи бачите ви якісь сценарії поведінки самої Європи, та в разі того, як будуть проведені ці вибори, на вашу думку, чи можуть їх визнати, наприклад, демократичними, і чи взагалі може бути якесь зближення між Білорусію і Євросоюзом, наприклад? Ну, каб гэты выборы вызначылі дэмакратычнымі, як мінімум улада павінна была б зараз выпусціць Ціхановскага, дазволіць ему зарэгістравацца, не праводзіць гэтых праверак у іншых кандыдатаў. Таму мне здаецца, узважыўшы ўсе плюсы і мінусы, улада ўсё-такі вырашыла, што ёй гэтым разам не цікава, ці прызнае БДІПЧ ОБСЄ, АБСЄ гэтыя выборы свабоднымі, справядлівымі ці не. Реалізується сценар достатково жорсткий, який усі чекали, що буде реалізовуватися у сам день вибору і, можливо, пару місяців після, як в 2010 році, але все-таки реалізується жорсткий сценар. З іншого боку, Євразв'яз, звісно ж, більш зайнятий своїми економічними питаннями, так, питаннями, зв'язаними з ковідом, питаннями, зв'язаними з виходом Великобританії. І я боюся, що питання Білорусі і вибору у Білорусі не буде високо на знішньополітичній повістці Євразв'язу. Він зараз мусить визначитися, коли він знову дозволить громадянам Канади чи США улітати на територію і наоборот. А тут ніяка Білорусь з доволі предказальним диктатором. Тим не менш, конечно, так само я не бачу моцної знішньої політики у дочиненні до Білорусі, наприклад, у Польщі. У Польщі зараз свої президентські вибори, моцна повістка зав'язана на супротистоянні консервативних і ліберальних каштовностей. І якби тема Білорусі впливає вельми рідко, хоча при гетам є, ну, такі якби важні кроки, як у Білорусь приїхало 41 чи 47 грузовиків з гуманітарною допомогою з Польщі недавно, якраз таки на сродки оборони від ковіду, так? Я думаю, що тому фактор заходу у гэтых выбораў будзе мінімальны. Захад змірыўся з тым, што найхутчэй у Беларусі зноў будзе падаўленне выбараў, але з іншага боку там застанецца прадказальны Лукашэнка, з якім яны больш-менш ведаюць, як размаўляць.